jedini srpski kandidat na predsjedničkim izborima je Dobrilo Dedejić. Nakon pobjede 15. aprila on će raspisati referendum za izlazak Crne Gore iz okupatorskog NATO pakta. Poništit će sramnu odluku o priznanju lažne šiptarske države Kosovo. Pobjednički kandidat srpske koalicije raspisat će referendum za ponovno ujedinjenje Crne Gore i Srbije. Ne treba nam Evropska unija. Hoćemo vojni i ekonomski savez sa moćnom Rusijom. Srbi u Crnoj Gori na okup. Ispunimo zavjet svetoga Petra Cetinskoga. Ako bi se ko usudio kakvu smutnju i razdor među narodom činiti slovom ili djelom, toga svakojega, ko bi gođ on bio, mirski ili duhovniji, ja na samrtni čas moj vječnome prokletstvu i anatemi predajem, kako njega, tako i njegov rod i porod, da mu se i trag i dom iskopa i utre. Isto tako, da Bog da i onome koji bi se od vas našao da pomisli odstupiti od pokroviteljstva i nada na jedinorodnu, jedinokrvnu, jedinovjernu nam Rusiju, da Bog da jaki, te od njega živoga mesa otpadalo i svako dobro vremenito i vječno odstupilo. Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Crna Goro, postojiš zahvaljujući Rusiji. Rusija te je kroz vjekove branila i hranila. Ne dozvoli da te guba majčino mlijeko i da nam potomstvo stigne kletva svetog Petra Cetinskog. Rusija odlučuje, Srbi pobjeđuju. Sa Srbijom i Rusijom do pobjede. Zaokružite broj 5. Dobrilo Dedejić je jedan od nas. Togo sela Drenova, srpska mi truba zatrubi. Iz togo sela Drenova. Srbi u Crnoj Gori na okup. Zaokružite broj 5. Jedini srpski kandidat Dobrilo Dedejić je jedan od nas. Sa Rusijom i Srbijom do pobjede.
Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Vražja sila otcu doklopila, da je igdje brata u svijetu, da požali kada bi pomoga. Pomrčina nada mnom caruje, mjesec mi je sunce zastupio. Što mislim, kud sam zaplivao. Mlado žito navijaj klasove, pređe roka došla ti je žnjetva. Divne žertve vidim na gomile, pred oltarom crkve i plemena. Čujem lele gdje gore prolama, treba služit česti i imenu. Neka bude borba neprestana, neka bude što biti ne može, nek ad proždre pokosi satana. Na groblju će iznići cvijeće, za daleko neko pokoljenje. Jedini srpski kandidat na predsjedničkim izborima je Dobrilo Dedejić. Nakon pobjede 15. aprila on će raspisati referendum za izlazak Crne Gore iz okupatorskog NATO pakta. Poništit će sramnu odluku o priznanju lažne šiptarske države Kosovo. Pobjednički kandidat srpske koalicije raspisat će referendum za ponovno ujedinjenje Crne Gore i Srbije. Ne treba nam Evropska unija. Hoćemo vojni i ekonomski savez sa moćnom Rusijom. Srbi u Crnoj Gori na okup. Ispunimo zavjet svetoga Petra Cetinskoga. Sini jarko sunce sa Kosova, ne damo te zemljo duša nova, ne damo te zemljo Nemanjića, Obilića, braće Ljubovića, ne damo te zemljo Nemanjića, Obilića, braće Ljubovića. Svi će Srbi kao Jugovići za krst časni na Kosovo ići, da odbrane zemlju blagodatnu, za krst časni i slobodu zlatnu, da odbrane zemlju blagodatnu, za krst časni i slobodu zlatnu, od Kruševca, Prizrena, Cetinja, Dubrovnika, Knina, Nevesinja, Savale, Lovćena i Šare, kliče srpstvo, ustani Lazare, Savale, Lovćena i Šare, kliče srpstvo, ustani Lazare, dok je Peći, dok je Dečana, Gračanice i Gazimestana, ne damo te vaskrslo Kosovo, najsvetije polje Srbinovo, ne damo te vaskrslo Kosovo, najsvetije polje Srbinovo. Kakva tmina, kakva pomrčina, gde su Srbi? Mnogo je bivših Srba, pravih Srba,
kako malo. Omladina! Ko je vodi? Nema duha njegov, nema Hrista njegov, a koga ima? Ako Hrista Boga nema, ako Svetog Save nema. Dobrodošli, brate Srbine. Dobrodošli na teritoriju svete srpske raške zemlje. Dobrodošli u grad gdje je pisano Miroslavovo jevanđelje. Čast mi je što mogu da vas srpskog naroda Bijelog Polja dočekam kao jedinog srpskog kandidata na ovim izborima. Kao čoveka koji je protiv NATO integracija. Kao čoveka koji je za zajedničku državu sa Srbijom. Kao čoveka koji je jedini srpski kandidat koji je smio to javno reći ispred kompletne opozicije. Dobrodošli u Bijelo Polje i neka nam je nazdravlje do pobjede. Brate, hvala ti još jednom. Sve najbolje, bolje vas. Srbi u Crnoj Gori na okup. Zaokružite broj 5. Jedini srpski kandidat Dobrilo Dedejić je jedan od nas sa Rusijom i Srbijom do pobjede. Srbina iz Crne Gore, jedinog predsjedničkog kandidata na ovim izborima koji je po nacionalnosti Srbin i koji je na referendumu 2006. godine glasao za ostanak zajedničke države Srbije i Crne Gore. Svi drugi kandidati glasali su za rušenje Jugoslavije, jedino je Dobrilo Dedejić od svih ovih kandidata glasao za očuvanje državne zajednice Srbije i Crne Gore i mislim zbog toga da zaslužuje povjerenje svakog, ne samo svakog Srbina, nego i svakog onog glasača koji je 2006. na referendumu glasao za zajedničku državu Srbije i Crne Gore. U to ime i u vaše ime i u svoje ime ja ga pozdravljam, želim mu dobrodošlicu i predajemo ovaj. Poštovani prijatelji, draga braćo i sestre, pomaže vam Bog, zahvaljujem na dobrodošlici u Bijelom Polju, gradu u kome relativna, ali ipak realna većina Srba uvijek dokazuje da srpska ideja na sjeveru Crne Gore, kažem na sjeveru zato što vlast iz Podgorice, suštinski iz Cetinja, strašno uništava sjever, uvijek dokazuje da Srbi mogu, da Srbi postoje i da srpski narod, ovoliko koliko nas je u okolnostima u kojima živimo i u političkom sistemu u kakvom trajemo, opstaju i na sjeveru i u Crnoj Gori. Meni je čast što sam na ovim izborima nakon konsultacija unutar srpske koalicije dobio priliku da predstavljam srpski narod, onaj nepokoreni dio koji se protivi građanskoj Crnoj Gori, koja je u suštini građanistička tvorevina crnogorskih nacionalista i onaj sam kandidat koji na antisistemski način djeluje u odnosu na mafijaški i antisrpski režim Mila Đukanovića. Iz tog razloga jasno i odavde iz Bijelog Polja poručujem da se ne može krečiti fasada takozvane građanske Crne Gore, nego se treba boriti za prava Srba. Treba uraditi sve suprotno od onoga što radi Milo Đukanović i ne može biti greške. Ako je on za građansku državu, mi treba da smo za državu naroda. Ako je on rušio i rušitelj je savezne države, dakle Jugoslavije, mi treba da je obnovimo. Ako je uveo Crnu Goru u NATO pakt, mi treba Crnu Goru da izvedemo iz NATO pakta.
ako se zalaže za fasadu Crne Gore u Evropskoj uniji, mi nećemo reći da smo protiv Evrope, ali ćemo reći da ta Evropa u Crnoj Gori ne donosi ni vladavinu prava, ni standarde, ni demokratiju, ne podržava Milo Đukanovića na vlasti po principu takozvane stabilokratije. I kao narod, kao ljudi, kao Srbi, ne želimo bilo što da uradimo mimo svijeta i mimo civilizovanih normi. Želimo da se izborimo za svoja prava u skladu s onim na čemu insistira današnja Rusija, ali i Zapad i svaka strana svijeta. Jer Srba ima i na Zapadu, ima ih u Rusiji, ali se Rusija pokazala kao jedini prijatelj srpskog naroda. Iz tog razloga vjerujem da budućnost srpskog naroda u Crnoj Gori treba da bude vezana za Srbiju i za Rusiju, za vlast u Beogradu, za vlast u Moskvi, da dokažemo da imamo prijatelje, dakle braću u Beogradu i braću u Moskvi. Vi veoma dobro znate da je Zapad nama pakovao Račak da bi bombardovao Saveznu Republiku Jugoslaviju, da su nam pakovali Markale da bi ubijali Srbi u Republici Srpskoj, danas kuvaju na Kosovu kao što kuvaju u Siriji da bi rušili vlast u Beogradu i da bi uništavali državu Srbiju. Bez obzira kakve koje ima emocije prema matičnoj državi srpskog naroda i prema njenoj vlasti, mi kao Srbi treba da poručimo da kao narod moramo imati državni, nacionalni, etnički i svaki drugi suverenitet, da odbranimo svoj državni prostor i da se izborimo za svoje nacionalne interese. Nakon 15. aprila krećemo u novu fazu borbe za demokratiju. Crna Gora kao državni ekonomski sistem je mala i tijesna za nas. Ona se pokazala kao nefunkcionalna država, odnosno kao država koja isključivo krši naša prava. Zato od 15. aprila krećemo u borbu za obnovu zajedničke države i do tada zalaganje za prava Srba u Crnoj Gori. Vjerujem da ćemo svi zajedno biti saveznici u ovoj priči, da možemo da se izborimo za svoje nacionalne i državne interese u Crnoj Gori. Ne treba da učestvujemo unutar crnogorskim političkim obračunima i da budemo političko topovsko meso za obračun jednog crnogorskog klana sa drugim crnogorskim klanom. Mi nemamo ništa protiv Crnogoraca, Albanaca, Muslimana, Bošnjaka, Hrvata i Roma u Crnoj Gori, ali treba prije i iznad svega da se izborimo za svoje prava, ljudski, civilizovano, u skladu s Ustavom, zakonima i međunarodnim standardima. Vaš glas za jedinog srpskog kandidata na ovim izborima jeste glas za zajedničku državu, za izlazak iz NATO pakta, za integraciju sa Ruskom federacijom, za obnovu prije svega zajedničke države sa Srbijom. Do tada prava Srba u Crnoj Gori, Srbi treba da brinu o svom interesu i o svojim pravima. Najzad ono što je parola naše kampanje sa Srbijom i sa Rusijom do pobjede. Hvala vam još jednom, hvala vam što ćete 15. aprila dati svoje povjerenje našoj političkoj priči i prije svega dati povjerenje sebi. Ne glasate za mene, glasate za sebe i za svoju budućnost. Hvala vam još jednom.